Театр — тиде мыйын илышем, тудо мыланем чон куаным конда, — лач тыге манеш Шкетан театрын артистше Светлана Строганова. Театрыште тудо ынде 15 ий пашам ышта. Шкетанын пьесыж почеш шындыме «Ачыжат-авижат» спектакльыште Маюкын рольжо икымше лийын. Тӱрлӧ планан образ, тӱрлӧ роль — чылажат чон гоч лектеш. Шукерте огыл «Тулар ден тулач» спектакльыште чоҥымо пӧръеҥын образше йӧршынат у лийын. Туштат уста артистке шкенжым терген. Лач Салика ден Юмынӱдырын образше-влак калыкын чонжым савыреныт. Салика рольым лу ий утла сценыште модын. Лач тиде рольым чоҥымылан Йыван Кырлай лӱмеш премий дене палемденыт. Салика тиде мыйын вучымо роль лийын. Мый тиде рольым тунемаш кайымем годымак шоненам ыле, тиде вот театрыш пӧртылам гын пашашке, тиде рольым мыланем ӱшанен пуат гын, тиде кугу пиал лиеш манын шоненам. Чын, тиде пиал лийын мыланем. Мый тиде Салика образым кок постановкыштат модынам, иктыжым шынден Василий Александрович Пектеев, вара кокымшо постановка лийын тиде Василий Домрачев, тудак эше кином Салика негызеш возен. Садлан тиде вот тыгай кугу мыйын паша, мыйын шонымаште. Светлана Строганова Утыр район Кугу Шуйбеляк ялыште шочын кушкын. 1974 ийыште Щепкин лӱмеш кӱшыл театр училищым тунем пытарен. 1973 ий гыч Шкетан лӱмеш Марий кугыжаныш драма театрыште пашам ышташ тӱҥалеш. 2003 ийыште Марий Эл Республикын суло артистше лӱмым сулен налеш. 2007 ийыште Шкетан лӱмеш кугыжаныш премийын лауреатше лиеш. Ты как себя ведешь, сопля? Тебя кормят, моют, греют, а ты, значит, буянить решил? Иди на фронт! Там и показывай свою смелость! Как вы, Роман Денисович? Светланам тыгак киноактриса семынат палена. 2005 ийыште «Перегон» фильмыште, «Салика» телеспектакльыште роль-влакым устан чоҥен. Кажне артист, поснак марий артист, шке шотан мурызо. Светлана Строгановат тыгак. Артист койышо тудлан мураланыштат сайын полша. Кажне спектакль але у муро — тиде артистын сеҥымашыже. Вет могай пашалан ынже пиж, чылажымат кыртмен лийжак манын ышта. Мом мурет — шонаш, мурын шонымашым аралаш. Тыгай принцип дене Светлана Строганова кажне гана сценышке лектеш. Тудым ойыртемалтше мурызат манаш лиеш. Кажне мурыжым калыклан намиен шукташ тырша. Кажне гана сценыш лекме годым у образым чоҥа. Коеш, Светлана шкеже гына огыл, тудын чонжат мура. 22 майыште Светлана Строганован шочмо кечыже. Лач тиде кечын Шкетан лӱмеш Марий кугыжаныш драма театрыште Светлана Строганова концертым ышта. Тудын мутшо почеш ты концерт — тиде шке шотан иктешлымаш, кӱын шумо пагыт.